Rencananya nyubutan uang tapanan dari kubabukti ya bamelo jalan tapi ladang bapak santai nakan-nakan usadi aja makan siria cana jos apa kota gamang tolonglah sampaikan ontelah sampaikan rayu adi ma'anyo kini olah lagi bamain Rami pasanya panyalayan Rami majalan tengah hari Tanaga tadi dipangagan Badan tanah pekian kini Tolonglah sampaikan Onnelah sampaikan Rayu adi ma'anyo kini Olah lagi di Bamanuang